Pini tarik sirkep Agosto pai itu semet nala tumphan kacupanan ko kalam di bangke korteng pen nang citong dun po churo lo semet kat news lapen ke karbeng long live lapen ke time news bifu news 18 news 7 lapen ke karbilong dia news fast hadu yang tuma korteng pen nang citong dun po churo lo isia bangke tumat hanai patumi Soceng konsensi KSLC abitung atumpen jasemet la Dr. Nomor Mumin aphan opene ninga puni pokye kacipeklang labang solam kelo nilitum nili methang lapen jala enrosing timung lapen amos songhang nilitum amen en ponsi latum jasemet laso apres bangke RDI pipono sonang naglasi kapirem ya phanok sike claim BJP party kape hai ya phan sike claim asi Dr. Tuliram Rohang Karbeng Lotumas Council as CM Adlangli Amang Kahemana Tengpen Pinik as a whole Karbeng Long Pen di Mahasolong non Kewangji 2026 MLA election of Hutstame Karbeng Long Along Pen Long Po MLA election do laso Long Po election along kam mesen percentage pen kape hai pansi kamplain bo sitame alang litumbang ke nilitumamen ang parta nilimen humsi ning theklong pasan ye thola Asi la ana mo bang we lan ke ningji nang ne la bang ke asi nili ke BJP ke join ke December tariking koi ban si join lo la so phi pen ke nili hala so ni talam jak pilo tum kan tu we social media no si pilo homosting koi ra truck along sabne January tarik isi pen ke continue do de sang se pen si mass joining a program pen kapre political party pen pachiosi Bharatiya Janata Party along kapewang labje phan itu ma CM Dr. Tuliram Rohang kapin kata teng pen Karbeng Long atok anu arata ning isibet pen kedo thip pen Karbeng Long kisung kitu ka farman article 244 samne non alangli dobom ahut CM dobom se kapi chunya phansi ki ongdung intellectual pen ching ki bom ching wai bo laswa mon sam ke dolong yong si komatni nang kelang dunon epen nili puthak lapen komane mania puthak lasu karbok taw mangge labangge itu Bharatiya Janata Party hin bangke deng ponone lapen ke lasona bangke monon phini ponpe de ning ate nili APSLC pan parem nangji pusi piniar nya da dode sang se claim bom lang alang to mangke cleaning son hang phan ning theklong itu APSLC hai pukan ye bangke konat pen si kan ye dam ma pen alang litum pen nili ahem ke dam bota we phun ka chingki bota nili je theklong le ase lahailam kan ye bangke nili phuthak kapaluk son ye phan bangke latum mathanang ne lapen ili tumke munit cho ili tuma phan nang kerai siningang song ke do itu mahem pu arna matumsi nili ke claim kopi ma lapen nang li ke claim kopi ma latum khadu beta ahok pet ke claim along komalama lake arnam ke dun bio kolong sita lasi lahaya bangke charbok nang ne lapen nili alang tumhan ani kong ko pen pina ning ke su alam ki pu butawe alang tuma men ki tuteli hum sa hum he nili ke salang li nili tu nili men nang hum pon bangke lake chok chepik lo pabangse nili ke jongkon lo asi social media long pache thang posta non ke wangji 2026 MLA election la long truck Karbeng Long lapen dimasa long ke BJP Bharatiya Janata Party highway ji lapen laso election ki judlo polote IPSL si masih lake prithang ko abidet ko ala hello nilina teman klar dake pasini ke lasi ladak Karbeng Long arlo komatne ali datum ke wangtong thekhelang Bharatiya Janata Party long polotang te labang munthi sigeme athe non ningkan kripho nilika de pulo pini pen cenglok ningkan kripho ke akapre ka party dake wangi buge kace char masih cecar ce lage klar dakalam lo asina tumhan tong sekot penang hangalam thike lapan chalo kardong